Bokajan constituency along ta CM interaction amei kedeng. Tangka kechodet ajok Upper Deihori ME School staff room kasalok patang ponpedet. Kardom, neli Harsing Ronghang, pini adap abirta angtong pen chepon sena. Team Karbi Anglong mate KSA ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong arlo kedo long 26 a constituency along tin ta CEM lapen rot angbong chingki chethan amei kedeng pon asonsi kedamtang Therepo niphai pho arni lethot sitame Borjan constituency along sitame Phang Adong LP School pathu aklam along CEM interaction amei paman pon. Bangso amei along CEM Taro ahin pen mei kepha alamthe than ponsi Borjan constituency MAC akehai Surjya Rongphar ahin pen Borjan arat aphan keduk kesung alamthe CEM aphan kachethan dunji aphan apor pipon. Nelitum aphan nangli, nangkehon kachingso pen, nelitum aphan, Sarpo Tisso arong, National Highway pen Sarpo Tisso arong kedam, dolong abang nangtum nangkipi ro abang tang bodo do so bola sining arong pik lo. Lasi laso thang akesung nelitum, lapu ihinat Monsing Teron arong lapen Kangsing Teron arong, ladak erong bang edon phokep do lapen rong bang edon phokep do. Halaso arong keparji aphan, dolong ata itum son aphan kachesak thip pik lang, lasi laso dolong sitame nangli, prapjin pen nelitum aphan nangkipi aphan. Apor kipi pon ateng pen bangso amei along Borjan arat kedo-an atum kachetongdun atum kedo-an methang methang arong rup arlo keduk kesung alamthe kedo-an tokjir pen pinpur alo CEM Ronghang asangho arideng along pi pajirdun anparta kachetongdun arat atum pen la-an sose Borjan ahavar arlo kachingthur amo vanangji lapen rong rup arlo tovar, me, lang, lo kecharli ahem kepaphi hup kedo-an ta prapjin pen kepaprangdun longji aphan choningridun. Lasonsi, Borjan arat kachiningri ateng pen KAAC CEM Abidi Sir Elvin Teron lapen CEM akehai atum ahin pen rat kachiningri ateng pen prapjin pen arong tin along ta kacheleng atovar, kejun alang avarsai, lo ahem avarsai kerap kepajirdamji aphan bangso amei along pen rat athengno along lamchak chipi tekangsi Borjan arat aphan aning pathe tekang adunthu CEM Ronghang sangho ahin pen lamthe kejai ponthu lake. Borjan ahavar alongle along solar project pangni pondet aphi lote Karbi riso ejang atum aphansi voreng ahoi ta pek ponpo pusi klardak alamthe pangdak ponsi bangso amei mesen pen pachun pon. Laso tovar atum mesen pen teroi longpo lake. Chakro. Ekan isi angmo. Lapen ke medical sub center nangli nangji pulo. La medical sub center tame IEM ta medical EM ke dak ke local MAC lo. Lasi Surjya Rongphar akehai aphan neli pulo lapen ta klem pivek po ta nangli ta medical sub center. Lapen kethom abang ke Than Bosti pen Jutu Colony. Neli din alsi eviction lo bitang ini. Ladak pen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen sai angdeng keklem ponji aphan neli CEM Taro aphan hukum pilo lapen prapjin pen nelitum hadak non kedo dak battalion camp nelitum bi si kapelang aphan lasi dak prapjin pen sai. News report, Harsing Ronghang, KTV News. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo pon Upper Deihori Vophong Hanse ME School along staff atum kepado ahem mate quarter ahem kapasalokji aphan pura sorkar ahin pen contractor aphan sai paklem ponlo. Bonta bangso quarter kasalok thangnat ketang angthek theklongle pin contractor aphan bill abang sorkar pen pipondetsi tangka chopanglimdet. Bangso ahem kasalok pon abangke sai klem ponpedet ajok rat thurpaksi aning kangsamsi chepaklang pon. Rat kachiningri pon ateng ke bangso a school along staff room kasalokji aphan majok le contract ke-en bang aling setame patang ponvek nangji, athe lake sorkar pen ke contractor atum laso tangka chopanglim ra apok kachepathe aphan kali. Lasi nahok pen tame prapjin pen bangso ahem patang ponvek nangji pusi cheroktok arat atum pen lamthe chepaklang pon. Lapuson sorkar pen tangka nangpaledet aphi ta contractor atum tangka kachopanglimdet pen sai kacheklem ponpedet abangke Duarbagori EM Richard Tokbi aphan ta langplot pensi lason keklem ma puta havar arat atum pen chethan pon. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Pini chot kali, patumi chot kali, arnisi chot kali, nini chot kali, Karbi Anglong ta Hemprek kangthim long nangji pu kachesong lake penang an arji dingklui pensi nangchesongbomlo. Ahok bonta Karbi akhei kedo-an song dhorom chipupepin kaike Hemprek apharman dode sangsepin pen along along le chesongdam setame pini arni anta Hemprek kangthim abangke kelonglerek ajok puthot kedamtang Therepo niphai phli arni lethot setame APHLC NGO atum pen chepatirpi ponthusi Diphu rongsopi post office adung along Hemprek apharman chesong ponthu. ASDC Youth Front zindabad! ASDC Youth Front zindabad! Phuloni Youth Development Committee zindabad! Phuloni Youth Bangso kachesong pon along Hills Autonomous State Demand Forum atum kachetongdun along KSA, ASDC, WKSA, KNCA anparta prekjam prekjam hamphang asong lapen ahin ahin pen kevang arat atum chetongdun rintisi bangso kachesong ardi pidunsi arnisi apharman bangso kachesong mesen pen pechun pon. Labangso ningkan phlikep kachesong Autonomous State mate Hemprek mate Article 244A implement nangji pu kehang kachesong nelitum ningkan phlikep soselo. Bonsitame non kesangkok asonsi itum theklong. Lasi puthot labangso nelitum amahang apathek thumi pen, kachesong thumi pen, kachedan thumi pen, central government aphan, state government aphan kachedan thuji pusi pini kechengsi nelitum ladak Autonomous Council hini do, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council do, la hini atum aphan itum memorandum pini piji. Laso memorandum ke lapu-anlo, Autonomous Council hini sitame alangtum ladak session along chepapass ponsi alanglitum sitame nelitum forum pen kehang pon, la jitu Autonomous State mate Article 244A implement nangji pu alam ke ahok, lapen laso abang sitame council hini sitame nangcherapdun nangji pusi alangtum aphan itum lo piji. Lapen alangtum ningthelo labangso nelitum akemang along, nelitum akehang along sitame alangtum nangchedandunji pusi nelitum pini labangso ari le pedo ponlo. Lapen lake kechengsi akachesonglo nelitum ladak Autonomous State aphan ke. Athe pima kedamtang ningkan phlikep itum hanglo, nelitum democratically pen hanglo, lapen non-violence mate hile ke-ot asong mate hanglo. Sitame pini arni sitame nelitum ase, nelitum alam, nelitum aki, nelitum akemang a-demand a-struggle central government, state government sitame arjuje nangthakthe a-respond kave pusi pini puthot nelitum amahang apathek mi ason, kachesong pon mi ason, non abang ke nelitum dak forum along kedo-an atum ke nelitum labangso state kelongji aphan, autonomous kelongji aphan nelitum dode sangse pen nelitum hangji, lapen dorkar lo dak kenang do pote nelitum ne-ok nevi nepran ta chipiji, bonsitame Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pivek nangji pu akachesong pini ongmuchot. News report, KTV News. Pini adap abirta la-ansi kangton maniklo, dome thakme, kardom.